Hola a todos y bienvenidos a un nuevo vídeo. Hoy haremos reciclaje de una lata de comida de mis perritos. Es una lata grande, pero es que ellas son grandes. Y un envase de patatas que todo el mundo conoce. Vamos a hacer unos bonitos portapinceles con decoupage. He lavado muy bien la lata y después la limpié con alcohol, igual que el envase de patatas. A continuación, una capa de imprimación. También podría dar la de gesso. Hay muchas recetas de cómo hacerlo con ingredientes que solemos tener en casa. Con la imprimación ya seca, les di una capa de pintura a la tiza. Nos valdría una pintura acrílica perfectamente, aunque seguramente con una capa no llegase. La pintura a la tiza es muy espesa y cubre muy bien. Para el decoupage voy a usar esta servilleta que me encanta. En la lata le he puesto de una pieza. Ponemos primero una capa bien extendida de cola para decoupage o cola blanca de carpintero rebajada con un poquito de agua. Y vamos pegando la servilleta por partes. Nos ayudamos de un plástico para alisarla bien y que no nos queden arrugas. Además que al usar el plástico la servilleta no se rompe. Y cuando tengamos toda la lata forrada le daremos una capa generosa de cola para fijarla bien y protegerla. Al pegar el final me sobraba un poco de la servilleta y la recorté con un pincel húmedo. Ahí estropeé un poco la hoja del final, no tendría que haberla recortado recta. Lo que hice después fue coger un trocito y pegarlo.
El envase de patatas es muy estrecho, así que recorté algunas flores con un pincel húmedo. Si lo hacemos así, la servilleta se integrará mejor con el fondo. Cuando tengamos las que vamos a necesitar, hacemos lo mismo que con la lata. Una capa fina de cola, colocamos el trozo de servilleta, alisamos con un plástico y protegemos con otra capa de cola. Chilling in the rain, you're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Decidí pintar de verde los bordes que tienen los dos envases arriba y abajo. Puse cinta de enmascarar porque no tengo yo muy buen pulso para no manchar y al despegarla se me levantó un poco la pintura. Nada que no se pueda solucionar con una tira de puntilla que además le queda muy bien. La puntilla la he pegado con cola blanca. Para rematar, le he puesto 2 capas de barniz satinado. Decidme en los comentarios qué os parece el trabajo y no olvidéis dejar un like, compartir si os ha gustado y suscribiros. Si además activáis la campanita os llegará un mensaje cada vez que publique un trabajo nuevo. Nos vemos pronto en otro vídeo.